Хастарлӑ, хытутӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем, вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул утинчен. Ҫӗн поэт така та тутӑр, утӑ ҫултӑр, вутӑ ҫуртӑр, туй пулсан ташлатӑр, култӑр. Ҫеҫпӗл Мишши. Ҫапла. Ӗҫӗ пурӑнать пулсан ҫын вилӗмсӗр. Чӑваш литературин классикӗн, драматургӗн, прозаикӗн, куҫаруҫин, кӑвар чӗреллӗ ентешӗмӗрӗн сӑввисем вӑхӑт иртнӗҫем янӑравлӑрах, витӗмлӗрех илтӗнме пуҫланӑн туйӑнать. Ҫеҫпӗл Мишши чӑваш литературинче пысӑк вырӑн йышӑнать. Тӑван чӗлхене аталантарас енӗпе вӑл нумай тӑрӑшнӑ. Илемлӗ те тарӑн шухӑшлӑ сӑвӑсем ҫырнӑ. Пурнӑҫ йывӑрлӑхӗсем, тӗрӗсмарлӑхӗсем Ҫеҫпӗл Мишшин поэзийӗнче лайӑх палӑраҫҫӗ. Хастар, мухтава тивӗҫ, тӳрӗ чунлӑ сӑвӑҫ мӗнпур синкерлӗхе чӗре патне илнӗ. Вӑл пурӑннӑ вӑхӑтра чӑваш литератури пӗрремӗш утӑмсем ҫеҫ тума пуҫланӑ. Апла пулин те тӑван сӑмах ҫӳллӗ шая ҫитессине, кунран-кун аталанса пырассине шанса тӑнӑ ентеш. Ҫакна пӗр самантлӑха та ӗненме пӑрахман. Чӑваш литератури ытти халӑхӑнни пекех ҫӗнӗ шая ҫӗклентӗр тесе тӑрӑшнӑ. Чӑваш поэзине аталанма уйрӑмах унӑн сӑвӑ ҫырассипе ударени правилисем статйи пулӑшнӑ. Тин ҫеҫ сӑвӑ шӑрҫалама пуҫлакансемшӗн ҫак тишкерӳ питӗ кирлӗ пулнӑ. Ҫеҫпӗл Мишшин прозӑлласа ҫырнӑ хайлавӗсем те пур. 1918 ҫулта «Хыпар» хаҫатра ҫапла пулӑшатпӑр-и «Пирӗн вӑй» ятлӑ статйисем пичетленеҫҫӗ. Вӗсенче ентешӗмӗр чӑваша мӑшкӑл ан кӑтартчӑр тесен мӗн тумалли пирки шухӑша путать. Халӑх чӗринче вӑл, паллах, поэт шайӗпе кӗрсе юлнӑ халӑх чӗрине. Эпир ӑна пысӑк, питӗ пултаруллӑ поэт тесе йышӑнатпӑр. Обществӑри пӗлтерӗшӗ те ун пӗчӗк мар. Анчах та ун пирки сахалрах калаҫаҫҫӗ. Вот мана тӗлӗнтерекен япала вӑл, мӗнле вӑл ҫамрӑкла хӑй вӑхӑтӗнче анлӑ тавракурӑмпа пурнӑҫа хакланӑ, хӑйӗн туйӑмне, шухӑшне пӗлтерме тӑрӑшнӑ сӑвӑсем урлӑ. Сӑвӑсем урлӑ. Калас пулать, ун пек ҫынсене вӑхӑт хӑй суйласа илет. Ҫав тапхӑр вӑл Ҫеҫпӗл Мишши пек вӗри чӗреллӗ ҫамрӑксемшӗн питӗ меллӗ тапхӑр пулнӑ иккен. Ҫеҫпӗл кирлӗ пулнӑ чӑвашсене. Ҫавӑнпа вӑл килнӗ. Ӑна халӑх кӗтнӗ. Вӑл килнӗ те хӑй сӑмахне каласа салхуллӑ чӑваш чӗрине вӑратнӑ, чӗртнӗ тата пысӑк ӗҫсем тума хавхалану панӑ. Чӑваш поэзи никӗсне хывнӑ поэта халӑха кӗрӳшӗре паттӑр пулма хавхалантаракан кӑвар чӗреллӗ чӑн-чӑн революционера Ҫеҫпӗл Мишшине Чӑваш Енре ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывсенче те пӗлеҫҫӗ. Уйрӑмах Украинӑра хисеплеҫҫӗ. Шӑпах ҫак ҫӗр ҫинче иртеҫҫӗ Ҫеҫпӗл Мишшин кӗске пурнӑҫӗнчи юлашки самантсем. Кунта унӑн юлташсем тупӑнаҫҫӗ. Хӑрушӑ выҫлӑх вӑхӑтӗнче кил-ҫуртпа, ҫӑкӑр-тӑварпа пулӑшаҫҫӗ вӗсем. 1922 ҫулта сывлӑхӗ хавшаса ҫитнӗ поэта Хӗрлӗ Ҫартан хӑтараҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн вӑл Киевран Чернигов кӗпӗрнинчи Остер хули ҫывӑхӗнче пурӑнакан тусӗ Федор Пакрышин патне тухса каять. Унпа вӑл Крыма Евпатори хулинчи санаторине сипленме кайсан паллашнӑ. Пӗлӗвӗпе ӗҫ опычӗ пысӑккине кура Ҫеҫпӗле часах Остерти ҫӗрӗҫ пайӗн секретарьне лартаҫҫӗ. Ҫав хушӑрах вӑл комсомол ӗҫне те хастар хутшӑнать. Украинӑра пурӑннӑ вӑхӑтра Ҫеҫпӗл вырӑсла та, чӑвашла та чылай сӑвӑ ҫырнӑ. Вӗсенче чун ыратӑвӗ, тӑвӑнчӑк шухӑш-туйӑмӗ, кӑмӑл ӳкни самаях сисӗнет. Кӑвар чӗре, кӑвар чӗлхеллӗ чӑваш ачи, сассуна пар, тухсам кунта, сана кӗтеҫҫӗ, килсем, килсем, эс пур, ҫук мар. Хастарлӑ, хыт утӑмлӑ пулӑр, ҫӗршывӑн хастар ачисем. Вут-кайӑклӑн вӗҫӗр, ан юлӑр, ан юлӑр кун-ҫул уттинчен. Ӗмӗрлӗхе яту сан юлӗ Шупашкартан Кавал таран Ҫӗрпӳ, Чикме, Етӗрне урлӑ юрру сассийӗ кайсан. Чӑваш чӗлхи ӑсти, кӑварлӑ чӗрӳ сан сисӗ чӗннине шанатӑп, ӗмӗте упратӑп эс килӗн-килӗн тӗнчене. Ман пурнӑҫ девизӗ пек пулса тӑнӑ ҫак сӑвӑ. Вӑл ҫакна вуласа вот чӑвашсем, чӑвашсем тоже ведь халсем. Ҫын пулмалла, вӗренмелле. Вара эп ҫак сӑвӑ та мана пулӑшрӗ, эп летное училище вӗренсе пӗтертӗм, летчик пулса ӗҫлерӗм Шупашкарти аэропортра. Ҫеҫпӗл Мишши 1922 ҫулхи июнӗн 15-мӗшӗнче пурнӑҫран уйрӑлать. Пакрышшӗн вӑл вилнӗ вырӑна юман палӑк лартать. 1964 ҫулта поэтӑн вилтӑприне ҫӗнӗ ҫӗре куҫараҫҫӗ. Илемлӗ Десна хысакӗнчи чыслӑ вырӑнта, Остер хули варринче, совет влаҫӗшӗн кӗрешсе пуҫ хунӑ паттӑрсен вилтӑприсемпе юнашар канлӗх тупать вӑл. 45 ҫултан чӑваш делегацийӗ Украинӑра пулнӑ. Ун чухне поэт пурнӑҫӗ татӑлнӑ вырӑна асӑну юпи лартнӑ вӗсем. Когда приехала сестра сюда, Ҫеҫпӗл Мишшин хайлавӗсем пирӗн пата ҫитнишӗн чи малтан Украина хӗрарӑмне Евдокия Пенскаяна тав тумалла. Вӑл ниме пӑхмасӑр унӑн ал ҫырӑвӗсене, докуменчӗсене упраса хӑварнӑ. Унта Ҫеҫпӗл Мишшин сӑввисем, сӑнӳкерчӗкӗ, дневникӗ тата ҫырӑвӗсем пулнӑ. Эпир ӗнтӗ яланах шыратпӑр Ҫеҫпӗл ҫинчен документсем те, ытти ӑпӑр-тапӑрсене те шыратпӑр. Чӑнах та Украинӑна кайса килсессӗн те сӑвӑ вуланӑ хыҫҫӑн ҫавӑнти Украин Остер хулинчи пӗр ҫын пырса каларӗ. Сирӗн унта, тет, Ҫеҫпӗлӗн япалисем ҫук тесе калаҫҫӗ, сирӗн музейре ҫавна илтнӗччӗ, тет. Ҫеҫпӗлӗн арчине, пӗчӗк арчине парса ярас шухӑш пур ман, тесе каларӗ. Эпир чӑнах та савӑнса карӑмӑр ҫакӑн пек парнешӗн, чӑнах та парне пулса ҫитеймерӗ те пуль, шел пулин те. Мӗншӗн тесен хӑйне тытаймарӑмӑр, вӑл пырса ҫитеймен, вӑл ҫав ҫуртне кайса, кайса пӑхрӑмӑр Пенская пурӑннӑ ҫуртне, унта пулатӑп терӗ, анчах та пырса ҫитеймерӗ. Эпир васканипе кӗтсе те тӑраймарӑмӑр, шел пулин те. Тен, малашне ӑна тепре кайсассӑн кайма пирӗн ӗмӗтсем пур-ха, тен, татах курса илсе те килӗпӗр. Кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑр Ҫеҫпӗл Мишши Чӑваш Ене Украинӑпа тачӑ ҫыхӑнтарчӗ. Украина делегацийӗ пирӗн тӑрӑхра хӑнара пӗрре мар пулнӑ. Чӑвашсем те Ҫеҫпӗл ӗҫленӗ, пурӑннӑ вырӑнсене сахал мар ҫитнӗ. Украина халӑхӗ пирӗн ентеш ятне те, ӗҫне те асрах тытать. Ҫакна чӑвашсене Украина ҫыннисем яланах ӑшӑ кӑмӑлпа, ҫӑкӑр-тӑварпа чыслӑн кӗтсе илни те ҫирӗплетет. Сколько недолго. Хальхинче поэтӑмӑр ӗҫленӗ тата пурӑннӑ вырӑнсенче сумлӑ ҫынсем. Канашсем ентешлӗхне ертсе пыракансем Анатолий Кипеч, Лидия Филиппова, Чӑваш наци конгресӗн президиумӗн членӗ Михаил Краснов, Канаш хулипе район администрацийӗнче ӗҫлекенсем, Шупашкарти Ҫеҫпӗл Мишши музейӗн ертӳҫи Антонина Андреева, Чӑваш наци телевиденийӗн режиссерӗ Зоя Яковлева тата кӑвар чӗреллӗ поэтӑмӑрӑн тӑванӗ Юрий Кузьмин пулса курчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши вӑл маншӑн манӑн асаттен аслӑ пиччӗшӗ пулать. Эп хам та Канаш районӗнче Ҫеҫпӗл ялӗнче ҫуралса ӳснӗ, шкул пӗтернӗ. Ҫеҫпӗл Мишшин тӑванӗсем пирӗн ялта та нумай. Шупашкарта та пурӑнаҫ, Ленинградра та пур пирӗн тӑвансем. Вӗсемпе пӗр ҫыхӑну тытсах тӑратпӑр, пӗрле тӗл пулатпӑр, калаҫатпӑр. Пире пирӗншӗн вӑл Ҫеҫпӗл Мишши питӗ пысӑк пӗлтерӳллӗ, талантлӑ ҫын пулнӑ вӑл. Пирӗн хушӑра ун пек сӑвӑсем ҫыракансем ҫуккӑ, ну ун пек пулсан та техника енӗпе ҫавӑн пек ӗҫлекен ҫынсем пирӗн. Украина халӑхӗ пирӗн ентеше чӑннипе хисеплет. Поэтӑмӑрпа мӑнаҫланса литература каҫӗсем ирттереҫҫӗ. Украина поэчӗсем те Ҫеҫпӗле ырласа йышӑнаҫҫӗ. Ахальтен мар ӗнтӗ унӑн сӑввисене украинла куҫарнӑ. Юрий Збанацкий Ҫеҫпӗл роман ҫырса кӑларнӑ. Астюрта Ҫеҫпӗл урамӗ, шкулта Ҫеҫпӗл Мишши музейӗ пур. Вӑл пирӗн тӑрӑхрисенчен нимӗнпе те кая мар. Юлашки вӑхӑтра туслӑ ҫыхӑну ҫирӗпленсех пырать. Украинӑра чӑвашсен сакӑр пӗрлешӗвӗ ӗҫлет. Вӗсемпе Чӑваш обществин канашӗн председателӗ Надежда Лисовая тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Киевра ҫуралса ӳснӗскер Ҫеҫпӗл Мишшине пуҫласа пытарнӑ вырӑнта Украинӑн Чернигов облаҫӗнчи Остер хулинче гранитран стелла лартас ыйтӑва ҫӗкленӗ. Ӑна кӗске хушӑрах татса пама пултарнӑ вӑл. Асӑну палӑкне чаплӑ лару-тӑрура уҫрӗҫ. Унта Остер хулин мэрӗ Василий Западня тата Козалец район администрацийӗн ертӳҫин ҫумӗ Светлана Денисенко та хутшӑнчӗҫ. Сӑваплӑ вырӑна туристсене илсе килсе кӑтартас шухӑшлине пӗлтерчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишши ятне яланах асра тытма, кунти чечексемпе йывӑҫсене пӑхса тӑма, тавралӑха тасатса тӑма шантарчӗҫ. Вӗсене Шупашкартан илсе килнӗ эпӗ кӗркунне. Виҫӗ йӑмра лартрӑмӑр, виҫҫӗш те кайнӑ. Ҫеҫпӗлӗн алли ҫӑмӑл пулчӗ курӑнать. Вӑл пурнӑҫа пурнӑҫра хавхалантаракан поэт пулнӑран йӑмрасем те виҫҫӗш те питӗ лайӑх кайнӑ. Чӑвашсем те тухса хӗрӳ сӑмахсем каларӗҫ, поэтӑн пултарулӑхне тепӗр хут хак пачӗҫ. Чаплӑ ентешӗн пурнӑҫӗнчи паллӑ самантсене аса илчӗҫ. Ҫеҫпӗл Мишшин литературӑра юлнӑ пуянлӑхӗ чӑваш халӑхӗн ылтӑн ҫӳпҫинче упраннине, унӑн кӑвар пек хӗмленсе тӑракан сӑввисем ӗмӗр асра юлассине, вӗсем пурнӑҫшӑн кӗрешме вӗрентнине палӑртрӗҫ. Антонина Андреева Ҫеҫпӗл Мишшин вилӗмсӗр сӑввине куҫҫуль витӗр, чуна хумхантармалла каласа пачӗ. Апла пулсан Ҫеҫпӗл, унӑн сӑнарӗ, кашни юрри-сӑвви, сӑмахӗ халӑх чӗринче, асӗнче пурӑнать. Жизнь моя, за какими холмами Твой с уютною кровлею дом? Тихой тенью, побитый камнями, На распутье стоишь босиком. Ҫав палӑк ҫинче тӑватӑ чӗлхепе чӑвашла, вырӑсла, украинла тата акӑлчанла тӑватӑ чӗлхепе ҫакӑн пек ҫырса хунӑ. Тусӑмсем, ун чух ҫул майӗ ман ҫине пырса юрӑ юрласа кӑтартӑр, сӑвӑ каласа. Чан пек вӑл мана манса ан кайӑр, ман пата килсех тӑрӑр тенине пӗлтерет ӗнтӗ. Ҫак ҫулҫӳрев пирӗн Ҫеҫпӗл Мишши музейӗшӗн вунӑ ҫул хушши ӗҫленӗшӗн парне пулнӑ пек пулчӗ маншӑн. Хамшӑн та, Ҫеҫпӗл Мишши музейӗншӗн те, мӗншӗн тесен мӗн музейре ӗҫлеме пуҫланӑранпах ҫакӑн ҫинчен ӗмӗтленнӗччӗ эпӗ. Ҫак ӗмӗтленни, пурнӑҫланни маншӑн ҫав таранччен хаклӑ парне пек пулчӗ. Питӗ савӑнтӑм пире илсе кайнӑшӑн. Унсӑр пуҫне тата Ҫеҫпӗлӗн тӑванӗ те пычӗ, вӑл та савӑнчӗ, курса савӑнчӗ унта мӗнле хакланине, Ҫеҫпӗле мӗнле хакланине. Ҫакӑ пире савӑнтарчӗ. Лайӑх кайса килтӗмӗр Надежда Ивановна Лисовайна питӗ пысӑк тав сӑмахӗ калас килет, мӗншӗн тесен мӗнпур расхочӗсене вӑл хӑйӗн ҫине илчӗ, мӗнпур тӑкакӗсене хӑйӗн ҫине илчӗ. Ҫав таранччен маттур хӗрарӑм Ҫеҫпӗле ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма хӑйӗн укҫине шеллемесӗр тӑккалать. Тӑккалать кӑна мар, питӗ нумай тӑкать ҫав Ҫеҫпӗлӗн ятне ҫӗнӗрен чӗртсе тӑратма. Мӗншӗн тесен пурте пӗлетпӗр, маларах Ҫеҫпӗлӗн ячӗ унта кӑштах хавшанӑччӗ, унӑн ячӗ кӑштах тӗссӗрленнӗччӗ. А Надежда Листовая тӑрӑшнипе халь веҫех ҫӗнӗлле ҫӗкленет. Ӑна кура мэр та, Остер хулин мэрӗ те пулӑшать, ҫӗрне те, музей тума та ҫӗр панӑ, тӳлевсӗр панӑ. Ҫакӑ веҫех савӑнтарчӗ пире. Чӑваш Ен делегацийӗ Украинӑн никама пӑхӑнманлӑх кунне паллӑ тунӑ ҫӗре те хутшӑнчӗ. Облаҫӑн тӗп хулине фольклор фестивальне пуҫтарӑннӑ пин-пин ҫынна чӑваш халӑхӗн пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ вӗсем. Чӑвашсене юратаҫҫӗ Украинӑра, хисеплеҫҫӗ. Украина Чернигов хулин мэрӗ Соколов Александр Владимирович хӑйӗн сӑмахӗнче те, ну, доклад ӗнтӗ вӑл пуҫламӑшӗнче калать, делегация Чувашии приехал, тет, здравствуйте, чебоксарцы, тет. Ҫавӑн пек хисеплесе, паллах, пире савӑнтарчӗ вӑл ҫавӑн пекки. Пирӗн пирӗнпе пӗрле Шӑхасанти культура ҫуртӗнчен Любовь Никифорова солистка пынӑччӗ. Вӑл ентешсем ансамбль солистки. Пӗлетре, пӗтӗмӗшле концерт, Чернигов хальгу концерт пырать. Халӑх питӗ нумай, таҫтан та килсе тулнӑ унта. Германи, Нидерланды, Беларусь, Раҫҫейрен те пур пулмалла ульяновсксемпе калаҫкаларӑмӑр. Пӗрремӗш белоруссем юрларӗҫ ӗнтӗ, хор. Иккӗмӗш пирӗн Люба Никифорова тухрӗ. Чӑваш чӗлхине пӗлетрӗ, пурте каҫӑхса кайса итлерӗҫ. Любӑн тата ун сасси питӗ ҫемҫе, диапазон питӗ пысӑк. Кайран та, ну, ҫӑлтӑр пулса таврӑнчӗ пирӗн Люба Никифорова унтан. Поэтӑн ҫав тери кӗске, анчах та тӗрлӗ пулӑмпа пуян пурнӑҫӗ, унӑн хӗрӳллӗ чӗлхи, сӑнарӗ ҫирӗммӗш ӗмӗр тӑршшӗпех искусствӑн тӗрлӗ тӗсӗнче. Литературӑра, ӳнерте, графикӑра, театрта, кинора, музыкӑра тата скульптурӑра хӑйӗн вырӑнне тупнӑ. Ҫеҫпӗл кӗнекисене вулаҫҫӗ, паллӑ художниксем ӳкерчӗксемпе илемлетеҫҫӗ. Скульпторсемпе живописецсем куракансен кӑмӑлне хускатакан произведенисем тӑваҫҫӗ. Паман сана канӑҫ пӗртанлӑх, вӑл пулнӑ чи шаннӑ йыхрав. Эс пирӗншӗн ӗмӗрлӗх чӑнлӑх, сассу та янравлӑ шӑнкӑрав. Пӗр харӑссӑн улӑп пек утӑр хастарлӑ чӑваш ачисем. Ялан харсӑр Ҫеҫпӗл пек пулӑр, ан юлӑр кун-ҫул утинчен. Ҫеҫпӗл Мишшин пурнӑҫӗпе ӗҫ-хӗлне, поэзине писательсемпе поэтсем, ӑсчахсем тӗрлӗ енлӗ тишкернӗ. Чылай статья, тӗпчев ӗҫӗ, кӗнеке ҫырнӑ. Пӗрисемшӗн вӑл чаплӑ сӑвӑҫ, теприсемшӗн революционер, виҫҫӗмӗшсемшӗн патриот, тӑваттӑмӗшӗсемшӗн усал ҫынсенчен хӗн тӳснӗ ҫын. Хӑй вӑхӑтӗнче пӑртак урӑхларах йышӑннӑ пирӗн чиновниксем. Ахаль халӑх, вулакан халӑх тата уйрӑмах чӑвашлӑхшӑн тӑрӑшакан ҫынсем ӑна питӗ пысӑк хак параҫҫӗ. Вӑл пирӗншӗн хӑйне майлӑ символ пулса тӑрать. Наци юхӑмӗн символӗ пулса тӑрать вӑл. Вӑл тата тепӗр символ вӑл чӑваш халӑхӗпе Украина халӑхӗ хушшинчи туслӑхри символ пулса тӑрать. Эпир ҫак Украинӑна кайса киличчен шухӑшсем пурччӗ пирӗн. Здесь Туркай каланӑ тӑрӑх, ҫак перестройка вӑхӑчӗсенче япӑх тесе шутланӑ вӗсем. Узна пӑхмаҫҫӗ, памятникӗсене пӑхса тӑмаҫҫӗ. Лицейӗнче те музейне пӗтерсе хунӑ шухӑшсем пурччӗ. Эпир вара тӑвансемпе пуҫтарнӑччӗ те шухӑшланӑ кун пек лайӑх мар тесе искелеш шухӑш та пурччӗ пирӗн. Ну вот халь кайса килтӗм те ӗнтӗ, ман улшӑнчӗҫ шухӑшсем. Да, питӗ лайӑх пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ халь Кашкӑр тӑвӗ ҫинче, вӑл вилнӗ вырӑнта. Паркӗнче те тепӗр ҫӗре куҫарса пытан ҫӗтре палӑкӗ питӗ илемлӗ, йӗркеллӗ. Лицейӗнчен те музейӗ те пур, памятникӗ те пур унта, питӗ аван. Ну вот халь кайса килтӗм те ӗнтӗ, ман улшӑнчӗҫ шухӑшсем, пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ халь Кашкӑр тӑвӗ ҫинче, вӑл вилнӗ вырӑнта. Паркӗнче те тепӗр ҫӗре куҫарса илемлӗ, йӗркеллӗ. Лицейӗнчен те музейӗ те пур, памятникӗ те пур унта, питӗ аван. Ну вот халь кайса килтӗм, ҫӗтре палӑкӗ питӗ ӗнтӗ. Ман улшӑнчӗҫ шухӑшсем, пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ халь Кашкӑр тӑвӗ ҫинче, вӑл вилнӗ вырӑнта. Да, питӗ лайӑх паркӗнче те тепӗр ҫӗре куҫарса илемлӗ, йӗркеллӗ. Лицейӗнчен те музейӗ те пур, памятникӗ те пур унта, питӗ аван. Ну вот халь кайса килтӗм, ҫӗтре палӑкӗ питӗ ӗнтӗ. Ман улшӑнчӗҫ шухӑшсем, пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ халь Кашкӑр тӑвӗ ҫинче, вӑл вилнӗ вырӑнта. Да, питӗ лайӑх паркӗнче те тепӗр ҫӗре куҫарса илемлӗ, йӗркеллӗ. Лицейӗнчен те музейӗ те пур, памятникӗ те пур унта, питӗ аван. Ну вот халь кайса килтӗм, ҫӗтре палӑкӗ питӗ ӗнтӗ. Ман улшӑнчӗҫ шухӑшсем, пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ палӑк уҫрӗҫ халь Кашкӑр тӑвӗ ҫинче, вӑл вилнӗ вырӑнта. Тепӗр ҫӗре куҫарса илемлӗ, йӗркеллӗ пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ улшӑнчӗҫ шухӑшсем Кашкӑр тӑвӗ ҫинче, вӑл вилнӗ вырӑнта. Палӑк уҫрӗҫ халь ӗнтӗ. Ман тепӗр ҫӗре куҫарса илемлӗ, йӗркеллӗ. Ҫӗтре палӑкӗ питӗ. Ну вот халь кайса килтӗм, кӗнеки те пур унта, питӗ аван. Музейӗ те пур, память лицейӗнчен те пӑхаҫҫӗ. Ҫӗнӗ улшӑнчӗҫ шухӑшсем Кашкӑр тӑвӗ ҫинче, вӑл вилнӗ вырӑнта. Палӑк уҫрӗҫ халь. Тепӗр ҫӗре куҫарса Ну вот халь кайса килтӗм, кӗнеки те пур унта, питӗ аван. Тепӗр ҫӗре куҫарса Кӗнеки те пур унта, питӗ аван. Ну вот халь кайса килтӗм. Тепӗр ҫӗре куҫарса Ну вот халь кайса килтӗм. Кӗнеки те пур унта, питӗ аван. Тепӗр ҫӗре куҫарса Ну вот халь кайса килтӗм. Кӗнеки те пур унта, питӗ аван. Тепӗр ҫӗре куҫарса Ну вот халь кайса килтӗм. Кӗнеки те пур унта, питӗ аван. Тепӗр ҫӗре куҫарса пытарнӑ. Ну вот халь кайса килтӗм. Кӗнеки те пур унта, питӗ аван. Тепӗр ҫӗре куҫарса пытарнӑ. Ну вот халь кайса килтӗм. Кӗнеки те пур унта, питӗ аван.